Por aquí está la salsa. Esta salsa es una salsa de chipotle roja. Así que, uy, Dios mío, esto se ve muy brutal. Voy a empezar por la de pollito. Voy a echarle aquí en la de pollo y vamos a entrarle con toda, señores. ¡Diablos, señorita! Esto se ve muy poderoso. ¡Ay, Dios mío! Miren, muéranse de la envidia. ¡Qué rico! Voy a entrarle con toda.